Allah. Kesel do. Payah do jadi PNS ya. Pagi nunggu sore. Sumang kuda besi ko kaluh lah. Jemuh kami itu. Baca aku cuci ko kuda besi ko. Sa sekalin mandi wajib. Indo wat janda-janda lagi mepok malam. Doh perangkatnya. Sumang kompling standar keras nih Wan. Beli ayah sudah pengertian sekali. Makai-makai sehagan nih mak dandan-dandan. Wow, mati motor. Dawi mana kau? Wai je. Jangan namun sampah, tercemar sungai. Oh, kalau semua neh kuda besi kok. Bilang cuma di sebab kuda besi aja. Dah mak kenal lah jak cuma dasar. Terima kasih nih han jak cuma ni kuda besi. Dan nyembuh bos asok nah. Sapa mu nih aduh ngedon ngan ko deu. Wang ngajak ilma aja. Cak njuk kenal nya khilok sanak sinana yo. Cak njuk Usman. Dan Usman do dah. Cak bani do mu nih yang ngedon ngan ko. Oh, katon pedo sanak sinana, gebuk pedo. Bilang maksud mereka, mereka benar-benar jumlah dosa mereka. Ai, nama Gigi mo, gigi sanganku. Sudah aku pun niku lah. Niku sebelah maksud mo. Jangan bermaksud. Maksud kau jangan nyuci. Gua dah mesti kau kamak. Ai, taman kecewa mau genci dah kau, ha? Genci ha? Ayo kesah on. Oh, kau eh. Kesah on kau nya panas. Oh. Nah, lawan niku menyak. Temon niku jer. Oh, cukup kesan. Sani kau yo. Jadi nyuci mangkok terangkok je. Ijak kau. Oh, niku je man. Oh, niku je man. Air harus dibayar dengan air man. Darah harus dibayar dengan darah man. Ampun, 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 aduh, aduh. Ampun dong, Her. Ampun dong ya, Man. Aduh. Aduh. Tangan sakit ni man. Aduh. Ulang kam saya. Jamak lamun hingga. Sekina badan kolone hanya dia rajin kau. Jago ni mak boleh aja. Iyo man. Aduh. Nyak salah. Nyak yang tersulut emosi. Boleh ngapin niku. Lingan ku leman ngan nyuci ku dok niku. Apa emosi? Aduh. Ulang terus kau. Iyo man. Jamak nyuci nyuci. Iyo ya aku ulang. Tetos ke batu no. Aduh. Ilmu siapa sumpah kali. Ada cuk ngalah tu. Hani datuk no bingi lah tuhir dia mak terkalahkan. Kira hebat dah nyak dah wajib.